Киһи доруобуйатын туруга туохтан тутулуктааҕый? Киһи бэйэтиттэн дуу, удьуоруттан дуу, эбэтэр тулалыыр эйгэттэн, экологияттан, эбэтэр медицина туругуттан эмиэ дуу. Билигин эһиэхэ таблицаны көрдөрөбүт. Манна киһи доруобуйата туохтан тутулуктааҕын доруобуйа харыстабылын аан дойдутааҕы тэрилтэтэ быһааран турар. Ол курдук 20% удьуортан, 20% тулалыыр эйгэтиттэн, онтон баара суоҕа 10% медицинэттэн диэн. Уонна көрүгү курдук улахан бырыһын, биэһэн бырыһын киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Ол аата удьуорунан бэриллибит ыарыыта суох Саха сирин олохтооҕун доруобуйатын туруга сүрүннээн бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. Онуоха бэйэни көрүнүү култуурата биһиэхэ баар буол. Бу тула кэпсэтиэхпит, ону бука барыгытын аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тиэмэбит чөл олох култуурата диэн. Эһиги бэйэҕит этиилээх аналлаах буоллаххытына хайаан да кыттыһарыҥ. Түрдэникэ 3897 студияҕа нөмербит, итиэннэ WhatsApp-пыт 8914 279 сүрбэкки 62. Биһигини кытта бииргэ уолун кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ. Онно ыалдьыттарбытын ыҥырабыт пожалуйста. Төкээнин сөбүлдэ. Пожалуйста. Бүгүн кэпсэтиигэ биһиэхэ студияҕа кыттыһыахтара Юрий Иванович Семенов, Николаев киэн Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Федорович Николаев архив библиотекатын салайааччы. Матвей Иванович Лыткин скандинавскай хаамыы кулубун төрүттээччи уонна салайааччы, общественный палата председателя Дьокуускай куорат кэнники. Роман Иванович Оконешников спорт министерствотын массовай спортка уонна физическэй культураҕа управлениетын салайааччы. Үтүөкээнэ. Артем Михайлович Ксенофонтов нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр республикатааҕы киин сүрүн бырааһын солбуйааччы, мобильнай биригээдэлэр регионнааҕы кииннэрин салайааччы. Анжела Николаевна Свешникова нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр республикатааҕы киин методист бырааһа. Үтүөкэһинэ. Дьэ, биһиги баннык составынан бүгүн устата үлэлиэхпит. Онно көрөөччүлэрбит биллэн турар эһигини эмиэ кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Хайаан даҕаны эриэн кэлэҥҥэ санааларбытын үллэстээриҥ. Биһиги эппити таблицаҕа көрдөрбүппүт курдук бу доруобуйабыт биэһин бырыһана, ол ата аҥара барыта бэйэбититтэн, онтон ордуга даҕаны диэн этиэххэ сөп, бэйэбититтэн эрэ тутулуктаах. Ону биһиги доруобуйабытын көрүнэр култуурабыт хайдаҕый? Баар дуу суох дуу? Ол туһунан кэпсэтиэххэ, эһиги эмиэ ханаларгыт баар буолуохтаах, ханаалаах буолуохтааххыт дии саныыбыт. Онтон биһиги бэҕэһээ доруобуйа национальнай күнүн бэлиэтээтибит. Ол курдук 2000 сыллаахха бу биһи республикабытыгар бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан бу күн олохтоммута. Оччоттон чөл олох доктрината биһиэхэ судаарыстыбаннай политика быһыытынан киирбитэ. Аны икки сыллааҕыта бары билэр уонна өйдүүр булуктаахпыт. Ил Дархан Айсен Николаев доруобуйа уон сыла диэн биллэрбитэ. Ол аата биһиги политикабитигэр бу медицина, уопсайынан доруобуйа эйгэтэ күүскэ баран иһэр. Эһиги санааҕытыгар бу ааспыт сүрбэккэ сыл устата чөл олох политиката диэн төһө олохсуйданый бу тула эһигини санааҕа үллэстиитигэр ыҥырабыт. Чэр бастан туран эһиги санааҕытын бидди-бидди истиэххэ эрэ кыратык куоласпытын иһитиннэрэ таарыйа бу хүрбэккэ сыл устата политика хайда бара турар. Үтүө киэһэнэн хүрбэккэ сыл хүрдэ сүрдүк ааста дьаһаныгын тойутаха бастаан туох кэлбитэ дии ковид иин буолбута дии ол кэнниттэн биһиэхэ бу күрэхтэһиигин кыттар киһи ахсаана үрдээн элбээтэ дьон үрдэ активнай буолла уонна тон өйдөөбүттэр буолла бэйэн чэгиэн чэбдик сырыттахына били уже ыарыыга киирэн биэрбэккин уже ылларбаккын дьарыктанар буоллахына хаан эргиирэ тупсар онуттан бу билигин биһи туох статистика уже тупсан киирэн барда күрэхтэһиибит ахсаана элбээтэ студеннар кытталлар элбээтэ корпоративнай спорка кытталлар элбээтэ ветераннар били биэһин бэстириттэн үөһэ кыттыылара эмиэ элбээтэ онон чахчы тубуста диэн Ата сүрбэ икки сыл иһигэр диэн. Бу былырыыҥҥы сүрбэ икки сыл диэбэппин. Бу икки тыһыынча сылтан ыйаах олоххо киириэҕиттэн олоххо киириэҕиттэн биллэрдик тубустаҕа дии. Объектар да тутулуннулар, элбэх мероприятие да буолар, спортивнай оонньуулар да буолаллар. Ону биһи үрдэ үрдүк таһымҥа ыытыллар. Баһаха иһириигэр кэлэннэр бары көрөллөр дии биһи күрэхтэһии хайдах барарын. Олимпийскай оонньуу курдук барар. Уонна национальнай көрүҥнэрбитин эмиэ поддержкалыыбыт. Оҕо спордун эмиэ поддержкалыыбыт. Бары өттүгэр барытыгар үчүгэй. Ити өттүгэр уопсайынан биһи хамсаныы сүрдээх сүрдү баран иһэр диэхпин баҕарабын. А то спорт массовай буолла диэн этэбит да билигин? Спорт массовай буолан иһэр сыл аайы итиэн эппитин курдук дьон өйдүүр буолла. Бу дьарыктаннахына туһалаах эбит диэн. Уонна туох федеральная программа үлэлиир спорт норма жизни. Ол чэрчитинэн биһи үлэлээн баран иһэбит уонна массовай спорду биһи сайыннаран иһэбит. Саха сиригэр билигин 102 көрүҥ баар. 102. 64 федерация үлэлиир. Оны билиҥҥи бу дьарыктанар киһи ахсаана бу кэнники икки сылтан биллэрдик элбээтэ. Ол иһин оттон бу эттигит дии саҕаланыытыгар туох диэн биэһин бырыһыан киһиттэн бэйэтиттэн тутулукта. Ол аата биһи өйбүтүнэн санаабытынан тиийиэхтээхпит, өйдүөхтээхпит, оччо бэйэбит бу чэгиэн чэбдик буоларбыт үлэлиэхтээхпит. Чэчэ билин кылгас соҕустук этиэххэ Роман Иванович холор быһыйбыт кыһылыга бу бэлиитикэ быһыытынан сайдыыта. Ото бу доктрина ыллыһаптан механабар бу Роман Иванович эмиэ эппитигэр кыттыһахпын баҕарабын. Уонна этэбин холобура бу дьон өйө санаата уларыйда диэн. Той да бу билигин сыыппара көрдөрөрүнэн холобура биһи бу бүтүн илин уокурукка Дальнай Восток үрдүнэн оҕо төрөөһүнэ буоллун, атын да көрдөрүүлэр буоллун, онно биһиги тэҥҥэ барсан иһэр буоллахпытына, бу биһиги туохпут бу доктрина, чөл олох доктрината улаата кини үлэлээн элбэх өй-санаа киирэн уонна 201 нэһилиэк билигин арыгы тыытын бобон олороро бу бэйэтин өйүнэн-санаатынан хокуон ылынан олороро бу дьон өйө-санаата уларыйан бэттэх үчүгэй өттүгэр кэлэн иһэрин көрдөрөр диэн. Онно бу хаамай бастакы улахан хардыы уонна бастакы улахан политика бу кыдьык Михаил Ефимович Николаев оҥорбут политиката хаамай сөп Уонна оттон билигин ону халҕаан ити доруобуйа уон сыла диэн тэрээһиннэр бу арыгы атыытын хааччахтааһын да буоллун, спорт сайдыыта да буоллун барыта бу барыта дьон нэһилиэнньэ доруобуйата тупсарын туһугар. Артем Михайлович тохуруллаххын ити Түтүттүгэр хүрбэх кыһылгаттан уопсайынан Россия президена даҕаны, правительство даҕаны уже доруобуйа харыстабылыгар үчүгэй болҕомто ууран бу федеральная программа үлэлии турар, холобур модернизация первичного здравоохранения диэн. Ол онон бу биһиэхэ доруобуйа харыстабылын объектара киирэ тураллар, элбэх паайалар. Бу быйыл холобур ити кардиососудистая киирдэ, былырыын быйыл былаана онко ана диспансер киириэхтээх. Ити барыта эмиэ дьоҥҥо олоҕун уһатарга, качествотын сөпкө эппиэттиир тугар сыаллаах үлэлээх буолар. Отону хүрбэккэ сылга диэн ылан көрдөххө, те медицина киинеген тутуллуутун Ынырык буолла. Национальный центр медицины Михаил Ефимович аатынан ааттаммыта холобур. Тикини туттарбыт тула буолла. Дьэрэ Юрий Иванович туох көрүүлээххин бу күһүрбэккэ сыл иһигэр? Бэккэ сыл иһигэр мэһэн атах болус улахан үлэ барда. Бастакытынан туран өй-санаа өттүтүттэн. Бу чөл олох диэн аҥаардас государственнай политика, спортивнай объектар, ити медицина кииннэрин тутааһын буолбатах. Бастатан туран киһи өй-санаатын, улахан духовнай, нравственнай өттүтүгэр мэһэнаатахпына улахан үлэ баран, бастатан туран культура эйгэтэ буоллун, духовность буоллун, үөрэх кииннэригэр үчүгэйдик элбэх ыытаннар, бу билиҥҥи эдэр ыччат оҕото аргыны тугу иһэрэ олох кыччаата диэххэ наада. 90 сыллары көрүҥ, тэҥнээн статистиканы көрдөххө, уулуссан да көрдөххө, кэпсээн да иһиттэххэ, билигин ити хаҥа дьыл буоллун, бырааһынньыктар буоллуннар, олох атыннык ааһар буоллуннар. Аны бу Дьокуускай куораты көрүөххэйиҥ. Манна рестораннар барылыннылар, правильное питание диэн туох диэн, ити эмиэ биир хайдыы көрүҥэ буолла. Ол иһин санаатахпына, дьон-сэргэ санаа өттүтүгэр улахан үлэ баран өйдөнөн үчүгэйдик баран эрэр диэххэ наада. Ол гынан баран өссө күүһүрдэн, өссө атын содержание, хаҥаны биэрэн, өссө күүһүрдэн биэриэххэ наада диэн мин аатахпына күүскэ кэпсэтиэххэ наада. Уонна олус үчүгэйдик бу оҕо төрүөҕүттэн, кыра сааһыттан манна бу кини чөл олоххо чэгиэн-чэбдик буоларыгар биир күүскэ үлэлиэхпитин наада диэн төрөппүт өттүттэн, государство өттүттэн манна араас бу билиҥҥи наука уонна техника хайдыытын туһанан үчүгэй баатык мин санаатахпына күүскэ үлэлиэхпитин наада. Именно ону бу Айсен Сергеевич улахан укааһа бүтүн Россия үрдүтүнэн десятилетие диэн бу кини бастаан эппитэ. Ону үчүгэй бааты туһанан бу общенациональный идеябит диэн түмсэн хомунан бу биһиги Саха сиригэр олус ыарахан природно-климатическай условия олорорбут хайдарбыт иһин үчүгэй баатык бу укаас иһигэр, бу идея иһигэр түмсүөхпүтүн наада. Бу тирэхтээх хантан да кэлбэтэҕэ, бу биһи норуоппут манна Саха сиригэр төһө да ыарахан условия олорбутун иһин бэйэтин олоҕун философиятыгар тирэҕирэн доктрина 2000 сыллаах ылыллыбыта Михаил Ефимовичтан улахан общественнанан бу кулун тутар 15 күнүгэр ылбыттара Өксөкүлээх төрүөҕүн биир күннэнинэ кини күүскэ хаамы улахан Хаха политикатыгар, хаха киһитигэр народное сбережение диэн баар буолуохтаах эппитэ. Уонна самое главное аҥаарды судаарыстыба сөҥөлөөбөккө хас биирдии киһиэхэ бэйэтиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах диэн. Ити Юрий Иванович этиитэ холобура оҕо эрдэҕиттэн хаалынар диэн буолла. Дьэ онон профилактика эрдэттэн сэрэтии эмтиирдээҕэр ордук буолуо араанжан кална. Иннин холобура бу политикаҕа. Политика быһыытынан хайдыытын хайдах 2019 сыл бары билэргит курдук год здоровья этэ. Ити түмүгүнэн Айсен Николаев 2021-2030 сыллары десятилетие здоровья диэн декада диэн он сылы он сылы биллэрдэҕэ дии. Ити иһинэн элбэх тэрийии буолар, холобура муниципальнай программалар бааллар, общественное здоровьены бөҕөргөтөөһүн диэн. Аны ол сэттис пууннан ити указ сэттис пууннан буолар туох баар Саха Республикабыт муниципальнай тэриллиилэригэр 100% укрепление общественного здоровья диэн программа киириитэ. Ити хаамай сүрүн туохпут буолар, биһиги профилактика өттүттэн үлэбит буолар. Аты билигин бэйэ доруобуйатын көрүнүү култуурата биһир республикатыгар хайдаҕай төһөрдүгүй эһэн аатыыр. Сен ол култуура бар да биһиэхэ. Бар буолан эрэр. Хаҥа бар буолан эрэр. Бар буолан эрэр биһиэхэ бар буолуохтаах. Уонна бу биһи условиябыт ыарахан эбит. Хаамай тымныы, хаамай бу тыйыс условиялаах сиргэ бу хахалар биһи олордохпут диэх олора бу хотугу норуоттар бүтүннүү. Эбэтэр кырдьык оччоҕо биһи Ол гынан баран өйбүт санаабыт өйбүт санаабыт уһукта хатыыр. Ол гынан баран хаамай кыайбатах вопрос бу бу арыгылааһын табахтааһын. Ити мен этэрим кыратык. Медицина өттүттэн шөй барыта баар. Тиийэн көрдөрөбүт, бырааспыт баар, барыта баар. Туохтууллар игин дии барытын көрөллөр дии үчүгэй баайытык. Диспансеризация Диспансеризация барыта баар дии үчүгэй баайытык туруоран турар. Только бэйэбит бириэмэ булан тиийэн кыттыбаппыт. Ол аата өй-санаа өссө хайыан наада. Бэйэбитигэр күүскэ киириэн наада. Бэйэбитин көрүннэхпитинэ, тиийэн көрдөтөхпүтүнэ үчүгэй диэтэхтэр киһи үөрэр аайбат. Онто хороҕор барыаххын баабаккын батыбар туунар ыадьыбыта буолуо дии. Эрдэттэн билэллэр ордук буоллаа дии. Инник Оччо култуурабыт культураҕа арый арый кыратык тиийбэккэ турар. Ити иделээх дьонно төһө билэҕитий? Көрдөрбөттөр да. Отон Сен доруобуйаны көрүүнүү култуурата хайдай бар. Биһи түбүтэр оттон ити хөпкө этте холобур биһи түбүттэн тон туох бар возможно туга барыта условия бар булла ди. Дьонун ыраһаттыыбыт бэйэбит да тиийэн уже көрөбүт, хайыыбыт. Онон те хөпкө этэҕит сайдан иһэр хайыахтаах этэҥҥэ булан Үлэбитигэр кытары кэлэллэр. Тэрилтэҕэ холобур тиийэммит босхо буолла. Полностью диспансеризация или ол периодический медосмотр ылан ааһан эбэһээт учуокка киирэн эбэтэр туора тондоровой буллааны үчүгэй кыра туора бар буллаан өссө дополнительно өссө көрдөрүнүөн сөп буолла. Сэбиче туһунан салгыы кэпсэтиэхпит, онуттан опсайынан ыраах сытар улуустарга бу доруобуйа бригадата тиитин туһунан эмиэ кэлэр түһүмэхтэр кэпсэтиэхпит, онон биһигинниин бииргэ буолун. Бу коронавируһу аһарбыт дьон доруобуйа хайдахтаах курдук улахан үрдүк суолталааҕын бары даҕаны өйдөөн билэн олоробут. Онон доруобуйа уон сыла итиэннэ бу үрбэк кыһылынара түөр ылыллыбыт доруобуйа доктринатын бу бэлиитикэ киллэрэн биһиги доруобуйабытын көрүнэр култуурабытын үрдэтии туһунан кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Төрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ Риэнкэлиҥ эбэтэр WhatsApp-ка ханаларгытын суруйан үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ билигин ити биһиги эттибит доруобуйаны көрүнэрбитигэр кыах баар диэтибит. Ол гынан баран хомойуох иһин билигин даҕаны баар кыһалҕалар элбэхтэр. Ити ыраах сытар сирдэрбитигэр специалист даҕаны тиийбэтэх баар буолуон сөп. Аны туран бу медицина өҥөтүн оҥоруу бары өттүнэн баҕарбыппыт хоту хааччыллыбат, кыаллыбат. Дьэ онно эһиги хайдах үлэлэһэҕитий? Бу биригээдэ хайдах үлэлиир? Бу былаана олунньу хааланытыгар Ил Дархаммыт проега үлэтигэр киирдэ. Манна былаана именно Арктика 13 улуустара киирэн тураллар. Хаамайтан ыраах тэйиччи киһи мээнэ тиийбэт суолугар. Ол онно алта бригада баран үлэлээн кэллилэр. Түөрт улууска Орто Халыма, Аллараа Халыма, Усть-Яна уонна Абый улуустарын кэрийэн кэллилэр. 6 тыһыынча курдук дьон көрдүлэр. Уопсайа 16 тыһыынча посещение буолла. Уонна хаамай тутун үчүгэй диэн нэһилиэккэ бэйэтигэр тиийэбит биһи. Бырааска кинилэр куоракка да барбаттар, центрдарыгар да барбаттар. Нэһилиэккэ бэйэтигэр тиийэн, оттон ол балыыһаҕа, оскуолаҕа ханна буларбытынан миэстэтигэр тиийэн дьону сразу онно уже аны аҕыс-тоҕус специалист, УЗИ бар, плюс анализ ылабыт. Полностью барытын били куоратка кэлбит курдук, только наоборот быраастар киниэхэ дьиэтигэр тиийэн кэлэллэр. Уонна Юкагир диэн холоруу Руссиянан ыллахха бу хаамай ыраах нэһилиэк турар муора таһыгар ол онно кытта тиийэн бөртөлүөтүнэн бу авиакомпанияны кытта кэпсэтэн улууһу кытта кэпсэтэммит били социально значимый диэн буолан оҥорон бииргэ бары куолаан диэбит курдук бу да тиийэн 29 киһини бу 29 киһини көрөөрүбүт ол даже бөртөлүөтүнэн тиийэн. Хас быраас бар инна? Тоҕус быраас. Тоҕус ханнык идэлэри? То үксэ терапевт, педиатр уонна узкай специалистар полностью барыта. Невролог, эндокринолог, кардиолог, травматолог бар, хирург, уролог, офтальмолог. Итинник туохтар быраастар. Дэ доруобуйалара хайдах? Бу маннык кыратык тэҥнээн көрдөххүнэ, ити холобур хоту сытар нэһилиэктэргэ оҕолор иин тиистэрэ быдан туох оҕус. Бэттэх оҕус. Мөлтөх оҕус? Туох бэттэх. Төттөрүсүн. Кэмпиэт аҕыйах Кэмпиэттэрэ баар буолуо, туна астара буолла дии. Балык кииллэрэ буолуо, кальций баар буолан, ол оттугар ол иһин туох оҕустар. Айылҕа дьалла. Айылҕа онно хайыллар буолан үчүгэй. Ону таһын бир, конечно, учуокка элбэх киһини ыллыбыт. Билигин былаан онно хаамай үчүгэй диэн ол учуокка ылыллыбыт киһини уже куораттан кэтиибит. Телемедицина буолуон сөп, телефон да буолуон сөп. Ол оннук кэтээммит холобур быраастар уже хас эрэ кэминэн зоннан или ол телемедицинаны тахсан ыйыталлар. Бухалар Иван Иванович хайдаххыный? Эмкин ийэ сылдьаҕын, бу биһи эппиппитин толоро сылдьаҕын. Да, хөп маннык маннык диэн холобур хайыыр. Оттон кыратык туора туох буоллаҕына, то либо уже куоракка ыҥырабыт, либо центрга хайыыр. То итинник сыалбыт сорукпут ити основной үлэ оннук буолуохтаах диэн. Туһалаах баҕайы эбит дии. Отон профилактика өттүттэн биһи хайдах үлэни ыытыахтаахпытый, ханаҕар биһи хайдах көрдөрүнэр кыахтаах буолуох, көрдөрүнэр культурабытын хайдах үрдэтиэхтээхпитий? Хас биирдии киһиттэн этиллибитин курдук ВОЗ этэринэн, Всемирная организация здравоохранения этэринэн биэһин бырыһыана киһиттэн бэйэттэн тулуктаахтыы доруобуйата. Ол туһугар оттон осознанный буолуохха наада буолуо. Осознанный буолуохха наада, сөптөөх аһы аһыахха наада, сөптөөхтүк аһыахха наада, арыгыны табаҕы тохтотуохха наада дии саныыбын уонна спордунан дьарыктаныахха наада. Вот эти сүрүн быраабылалар. Физкультуранан, спордунан. Аты вот атын нэһилиэктэргэ бу ыраах ол Юкагир диэн нэһилиэккэ спорт өттүтэ хайдаҕый? Дьэ, ити сөптөөх туох буолла. Биһи былаана быйыл туох кил сүүбэ биир сыллаахха пилотный проект киллэрбиппит. Здоровье наследие. Онно була сүүрбэ бу Саха сирин нэһилиэктэр сүүрбэ нэһилиэккэ сылдьыбыппыт. Ону сүрдээх сөбүлээтилэр. Былырыын былаана тонну кыратык туох мэһэйдээтэ дии ковид. Былырыын сүүрбэ нэһилиэккэ сылдьыбыппыт. Ити отут буолла дии. Быйыл былаана 70 нэһилиэги кытары эбии үлэлэһээри олоробут. Бу республикаттан барытыттан заявка хомуйдубут. Быйыл физкультурнай хамсааһын 100 сыла дии. Онно анаан 100 нэһилиэги кытары билигин договор түһэрсэбит. Онно барыларын кытта үлэлиибит. Онно холобура үс инструкторы үөрэттэрэбит. Биир ГТО, биир общий инструктор, биир была инструктор долголетия диэн. Уонна били кинилэргэ календарный план оҥоробут. Бэйэлэрин основной күрэхтэһиилэрин улуусунай спартакиада кыттар көрүҥнэригэр, ГТО-ҕа эҥин барытыгар. Уонна онно көмөлөһөбүт. Мэтээл биэрэбит, инвентарь биэрэбит. Уонна ол уоссанан спортка, физкультура үлэ ыытабыт. Инвентарь биэрэбит диэтин. Инвентарь эмиэ кыратык биэрэбит. Наһаа элбэх сразу кыаллыбат буолла. Ол иһин маннык заявканан инвентарь биэрэбит, мэтээл биэрэбит, кубок биэрэбит. Уоссайынан ол нэһилиэктэргэ үлэ ыытабыт. Дьэ, онно баһылыктар сүдүллэхтэр. Баһылыктар уже бартын билэллэр, кэлэн үллэһэ сылдьаллар. Элбэх баһылыгы кытта көрүстүбүт, кэпсэттибит. Ону буллаана барыларын кыайан ылбаппыт буолла дии. Ону буллаана улуус баһылыктарын кытары кэстэм заявка хомуйбуппут. Ол онон үлэлээн эрэбит. Көрөөччү бар диэтилэр, эфиргэ таһарыахха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Дорообо. Дьэрэ баһал саһанаҕын истэбит. Бу балантан Паненко Василий Спасович. Дьэрэ Василий Спасович. Бүгүн кемеребеттен диэтиази гимин ыллан кэллэн кытабыт. Табусы дорооболорун. Оны этимен оҕом, үөрөппүт оҕом Кэнчээрэн Саамиччилина Анжелика Олорорто сүрдээн үөрдүм. Анжеликаны бу Кэнчээри ансаамбылы бу биэһэн сылынан эҕэрдэлиибин. Табын да барыгы сигдиэр этиэхпин баҕарабын. Күчэр олох культуратын киллэрбит бу Кэнчээри ансаамбыл буолар мин бу биэһэн сылы быһа оҕолору хайаан даҕаны дьэлээккилэтэбин. Ханнык ыһыттарбыт Тихо океантан Африкаҕа тиийэ сылдьыбыт дойдуларбын ханна тиийдибит даҕаны кыһын булун, сайын буллун дьэлээккилэтэбин. Тоҕо диэххэ зеркалиир оҕо дыхаанньата үчүгэй буолар, оччо үчүгэйдик ыллыыр. Оттон ыллааһын диэн бэйэтэ эмиэ бу киһи уруһуйта туһалаах, үрүө хайа баҕарар өттүнэн. Онон сөбүлүөм этэ барыгытыгар оҕону ыллата үөрэттэххитинэ доруобай, духовнай, культурнай сайдыылаах буолар эттэ. Тамматтыйга була молодец, сэтэ үлэҕин салгыы илдьэрин сүрдээх айхаллаа дьата. Арыгыны утары олох суруохтаахпыт. Сэтигин вот, сэтигине оҕарабын. Махтал, махтанабыт, Василий Иванович. Үрдээх туһалаах ити буола кырдьык ити опыттаах киһи буллаҕа дии. Үйэтин тухары оҕолору кытта үллэспит киһи бу билигин уһуйааччы хылыгар кырдьык сөп түбэһэртии буолла. Ырыа диэн аҥардас ырыа уобутах эмиэ дьарык була дии күстээх. Күстээх дьарык. Уонна Тыҥалара хайдар. Бу күүскэ тэҥҥэ ыллыырга үчүгэй байбыт диэн. Дьэрэнэн Анатолий Иванович, холобура бу биһиги ити култуурабытын үрдэтэрбитигэр хайдах үлэлэниги тыахтаахпытый? Мин бастаан буллааны бу биһиэхэ телезритель тахсыбыта итиннэҕэ дэлэхин баара мин Дети Азии открытиетын прямой эфиргэ көрөн олороммун 12 государствоттан омук бөҕөтө кэлэн олорор. Ол онно гимны хахалы нууччалыы омук тылыттан бу бороҕон оҕолоро хахалыы таҥастаах тиийэннэр ыллаабыттарыттан киһи олох кынаттаах эбитэ олох көтүөх этэ диэн. Ол иһин бу олус үчүгэй бу аан дойду тахсан Россия дүтэ тахсан бу бар биир көрүҥ чөл олоҕо диэххэ наада ити наһаа үчүгэйдик өпкөттө. Кини Василий Степановичка махтаныххан ровно таһанабыт. Ровно хөпкеридде. Ровно. Аны буоллаҕына кырдьык ити культура болар буолла. Ити үчүгэй бааты вопрос бербиккит бу киһи бэйэтэ санаата дии. Мин бэйэбин көрдөрөн быллайан тураммын манна дьэ чөл олох дии агитация куруук убайым этэрэ. Хайа бу иһин ханна туат истээххиний? Э бокуой уох диибин, э спортзал уох диибин, онно тымныы туох диибин, э ымыннааман дии. Киһи иһиргэ олордо даҕаны отжимайсыгынан киирэн барар. Киһи ытта даҕаны пресс хачайдаан киирэн барар. Барыта манна ытар диир. Кыдьэп кэтэр. Ол иһин ити улахан спортзал да буолбакка, туох да буолбакка бастакын манна ытыахта. Онно бу кытаанах сана, кытаанах ту, ол онно музыка олус күүстээх дьайынан ноҕоро. Дисциплина диэн дьэ музыкаҕа баар буолар. Ол иһин Михаил Ефимович биир үчүгэй проега «Музыка для всех» диэн хас биирдии киһи музыканнан дьарыктанар. Оҕо буоллун, улахан киһи буоллун, оччоҕо кырдьык иһиннэ буоллун. Оттон бу медицина өттүн ыллахха, медицина диэн хаамый бүтэһик инстанция. Киһи уже ыалдьан тиийэн баран онно эмтэнэ барыахтаах. Ол иһин саамай бастакыта киһи өйүгэр санаатыгар. Аны бу омук практикатын ылан көрүөххэ. Омук практикатын ылан көрдөххө, Дьоппуония мин онно стажировканы сылдьыбытым Хиросаки университетыгар онно олус эбээһиннэс, художественнай эбээһиннэс, законнай эбээһиннэс, диспансеризация барбатаххына, эн улахан штраф төлүүгүн. Эн тэрилтэҥ үлэһиттэрэ диспансеризация барбатахтарына, эн тэрилтэҥ улаханнык мөлүйүөнүнэн ыстыраап төлөнө. Тоҕо диэн доруобуйа диэн аҥаардас киһи бэйэтин эрэ буолбакка бу нация вопроһа, бу народ тыын вопроһа буолар. Ону биһи өйдүөхтээхпит, онно тиийиэхтээхпит. Манна сүрүн вопрос. Ол иһин биһи бу Айсен Сергеевич укааһыгар олоҕуран туран биһи доруобуйа харыстабыл министерствота хас биирдии муниципалитет, оройуон улахан программа ылыныахтаах диэн. Хомойуох иһин бары ылыммакка олороллор. Сорох ылынар буолла формально кыттар. Эти олус сыыһа вопрос. Хаамый чугас народка кими нэһилиэк баһылыга, хаамый чугас улуус баһылыга кинилэр өйдөөн, кинилэр туохтаан үчүгэй баатык ылыныахтарын наада диэн бу биһиги астын улахан стратегическай сессия толоробут. Манна биһиэхэ Амма улууһун делегацията, Хаҥалас улууһун, Мэҥэ Хаҥалас кэлээри олороллор, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба балары кытта биһи үчүгэй баатык пилотный проект оҥорон таһааран республикаҕа көрдөрүөхпүт диэн олус эрэнэ саныыбыт. Амма улууһа билигин Хаҥа баһылыктаах эдэр эрчимнээх уол киниэхэ улаханнык эрэллээхпит. Да, бу физкультура өттүн ол иһин наһаа улахан эрэллээхпит. Кини өттүттэн үчүгэй баат тахсыа диэн уонна Ньурба улууһугар атын улуустарга үчүгэй баатык барыа диэн ол иһин хас биирдии киһиэхэ туһанан биһи ыҥырыа этибит бу маннык үчүгэй муниципальнай программаны ыҥыран формально буолбакка уонна өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин. Бу Михаил Ефимович эппит 2000 сыллардаахха доктрина здорового образа жизни бастатан туран культура духовнай стерженнээх киһи буоллаҕына уонна өйдөөтөҕүнэ бу вообще киһи доруобуйата диэн аҥаардас бэйэтэ эрэ буолбакка бу уопсай биһиги национальнай тыылар хаалар тыыннаах хаалар борто дойдуга боппуруоспут буолар. 2917 сыллаахха биһиги 260 эрэ тыһыынча этибит. Билигин биһиги 500 тыһыынча тиийбэппит. 100 сыл иһигэр биһи икки да төгүл элбээбэтибит. Ону толкуйдуохпутун наада. Баччалаах улахан биһиэхэ таҥара бэйэбит эбээлэрбит, эһээлэрбит биэрбит баай улахан сирдэрэ хаала турарын курдук. Биһи норуоппут өлбүүрүн тухары бу биһи маны өйдөөммүт, ханааммыт үчүгэй баатык олоруохпутун наада уонна биир биһиги национальнай художественнай идеябыт чөл олох буоларын олох күүскэ бары туруорсан үлэлиэхпитин наада. Юрий Иванович, өссө итини алгыахпыт эрэ биэхэ көрөөччү кыттыар, ону холбоон кэбиэххэ. Истэбит, үтүө киэһэнэн. Алло, здорово, Здорово, истэбит. Могу Мас Крабин. Кылгастык этиэм. Физкультура, физическая культура уонна спорт диэн олох атын атын өйдөбүллэрэ. Оскуолаҕа буоллун атын учуутал. Физкультура учуутала физическэй культураны үөрэтиэхтээх буолла. Спорт диэн спортсмен диэн спордун арый ыарахан туох буола. Физическэй культура хаһыччык киирсибэт. Онон буоллаҕына сини араарыахха наада диэхинэбин. Дьэ биһиги омук буоллаҕына туора рекорд охсоору чемпион буолаары оҕолору көрөрдөхтөрүттэн дэлби олох улаханнык наһаа көлөһүн таһаараннар өссө наоборот буорту оҥороллор физкультура учууталлара диибин. Ону дьэ туох диибит эһиги? Сөп. Ерман Еремеевич махтал эриэн кэлбиккэр эмиэ даҕаны этэр эттэҕэр оруннаах курдук, ону биһиги реклама кэнниттэн дьэ ырытыахпыт. Эһи анаатыр хайдаҕый? Эмиэ анааларгытын уруйарыҥ аҕыс 914 219 сүрбэкки 612. Биһиги WhatsApp-пыт нөмеригэр санааларгыт кэлэ тураллар. Биһиги экраҥҥа таһаарабыт, онно бириэмэ буллахпытына ааҕыахпыт. Ону таһынан көрөөччүлэрбит эмиэ эрийэллэр. Түрдэники тутаҕас тоҕуһун биһиги биир көрөөччүбүт эрийбит ситтэн түһүмэҕи түмүктээбиппит. Аны билигин дьэ манна ырытыахха. Спорт уонна физкультура уратыта диэн. Дьэ эн хайытын биһиги хайыннарыахтаахпытый ити этиитинэн туох дьаһаныгыный Роман Иванович? Ити сөптөөх ыйытыы буолла уонна ити маны быһааран биэриэххэ наада. Физкультура диэн уонна спорт диэн кадик атын атыттар буолла. Спорт это спортсмен. Күрэхтэһиигэ кыттар чемпион буолар. Тетте батта бэйэтэ. Физкультурник буоллаҕына уже бэйэтигэр дьарыктанар. Полностью хаамар, кыратык сүүрэр, уоссана гимнастикалыыр, утренняя зарядка, производственная гимнастика ити барыта. Ото спортсмен бу уже секция сылдьар, күрэхтэһэр, дальше сайдар, повышение спортивного мастерства, член сборной команды уонна дальше барар буолла. Онтон былыргы туох баар дии. Оччо биһи спортсменнар бэтихтээхпит ту физкультурник бэтихтээх. Биһи физкультурниги уонна спортсмены кеннерин бэтихтээхпит. Физкультурниктан, маассаттан спортсменнар тахаллар буолар. Физкультура уруога буолар, кэлэн көрөллөр, үчүгэй оҕону секция ылаллар. Секция барда дьартанна, дальше тахсан барар кини. Онно ула биһи оҕолору харыстыахтаахпыт. Ити хөпкө этэрдии. Ыган кэбиһэллэр, онтон оҕо куотан хаалар. Ол оҕо эмиэ психологията. Кини оҕолобура бастаан чемпионнүүр дии. Оҕону о молодец, молодец дьэн чемпионнүүр. Онтон өссө чемпионнүөн баҕарар. Кыаттаран кэбиһэр. Аны бу оҕо кыаттардаҕынан төттөрү баран хаалар. Ол иһин биһи харыстааммыт, идэммит бэлэмнээн, дьарыктаан эмиэ психологиятын үөрэтэн сайыннарыахтаахпыт. Онтон физкультура уруогар хайаан да сылдьыахтаахтар. Физкультура уруогар сайдыы комплексына барар да. Матвей, Матвей Мучин бар. Саха Республикатын департаментын тэрийбикки. Кандидат педагогических наук тең чемпион. Лыжняга чемпион. Билебит. Ким президент Российской академии фортов тем барды. Мастер спорта парусного эми спорт. Итиннэ биһи туох тэрийбиппит дии, Союз любителей спортсменов диэн. Урукку спортсменнар бааллар дии, бырахпаттар кинилэр спорду. Химир кэлэ тураллар, кэлэ тураллар, ону уонча көрүҥ мунньустаман Союз тэрийбиппит. Ол олор билин холобура боростуойдук эттэххэ ветераннар буолла. Ол олор мунньустан күрэхтэһии ыыталлар, онтон дальше бараллар, олор эмиэ спортсменнар. Только били результакка уже үлэлээбэттэр буолла. Кинилэр Ата премьер билигин буолаллар. нэһилиэктэргэ эти физкультуранан дьарыктанар дьон элбииригэр туох кыах барый? Хас биирдии Итиннэ нэһилиэк. кыах олох элбэх. Холобура, федеральнай туохтар бааллар, проекттар бааллар. Человек идущий, 10 тысяч шагов диэн батта. Уонна ити кросс нации, лыжня России, өссө сүүрүүлэр иһин элбэх барыта. Ол олор эмиэ то конечно күрэхтэһиилээх гынан уопсай маассата барыта бэйэлэригэр дьарыктанар дьоннор. Ол ону биһи нэһилиэнньэ уонна хаамыы Матвей Иванович быһаарыа скандинавскай хаамыы бар бары үксүн хаамаллар. Хамай тарҕанна быһалаах Тимофей Иванович. Ичи холобура зал да наада тоһуох, дьарыктанар тэрил да улахан наада тоһуох. Онно хамтын да. Не туһаайан этэр буоллахха маннык. Осенен чөл олоҕу эмиэ омук тылын үөрэтэ курдук үөрэтиэххэ наада. Кырардаҕыттан чону эн үөрэппэтэххинэ буолла кини билбэт хайдах хайдах аһыырын, хайдах бу арыгы туох буоларын, табах дьаат дуу, арыгы дьаат дуу, ону барытын араарахтаах буолла. Ону үөрэх наада. Холобура биһити кэтээн көрдөхпүтүнэ, холобура оскуола оҕо киирэригэр олох муз этэн кыдлы доруобай, чөл олохтоох, табахтаабат, арыгылаабат. Онтон 11 кылааһы бүтэрэригэр уже статистика тэринэн 69 бырыһыан уже боруобалаабыт буолар эт. Ол ол буолар эт. Онтон мин ыйыттахпын лабаллар холобура маннык. Оскуола чоҕоно биһиги бу трезвость уруога диэн, чөл олох уруога диэн бар дуо диэн. Уох диэн. Очоҕуна хайда биһи үөрэтэбит итин. О битер буоллаҕына дьиэҕэ ылар буоллаха условия бу государство тэрийи хатыыр, туохтуу хатыыр. Оттон төрөппүт үөрэппэтэҕинэ хайдаҕай диэн. Аҕа баһылык дьиэ аҕата холобура холобур буолбатах буоллаҕына хайдаҕай диэн. Ити биһи саамай кыйбатах бу хахалар боппуруоспут арыгылааһын. Биир да ыалы бу хаха ыалын арыгы тааҕа хардыбата эбитэ. Барытын таарыйан билигин да элбии турар хомойуох. Бу куорат ортотугар ылан көрдөхөтүнэ бу центральный округка 33 арыгы маҕаһыына бар уонна үс тренажерный зал бар. Оннук баар буоллаҕына биһиги хайдах дальше хайдабыт дии. Хайда бу аҕа баһылыкпыт эппит 10 сылын хайдах чөл олоҕун көрсөбүт дии. Кэнники кэмҥэ арыгылааһын аҕыйаата. Онтон аҕыйаата гынан баран иһин биир холобура ити статистика көрдөрөрүнэн холобура хаайыга да түбэһии буоллун, буруйу оҥоруу буоллун. Ол статистика үрдүү турар хомойуох иһин. Ону буллаана иһин биир ити ис дьыала да үлэһиттэрэ туохтаан көрдөхтөрүнэ иһин биир хэбээстииллэр. Манна иһин биир бу чөл олоҕу кытта эмиэ хэбээстээх. Кырара минне чөбайы этии бар. Дьэрэ. Оны эдэр ыччат итинник тиэбититтэн мен холун наһаа үөрэбит. Бу эн аттытыгар наһаа элбэх тренажерный зал бар дии. Конкурентым кимий диэн? Мин конкурентым аргы маҕаһыына диэн. Тренажерный зал халайар киһи. Как раз Игнат Чомчоев этэр. Бүгүн бүгүн кинини кытта көрүстүм. Кини неме хэпке кетер, мин онно хэбилэһэбин. Ол гынан баран холобура аҥардас Ол маҕаһыынтан миэхэ кэллэхтэринэ улаат эмис. Истин эрэ биир чахчыны этэбин. Аҥардас спордунан дьарыктаннахпына ол гынан баран арыгы куһаҕан бу дьаат буоларын билбэтэхпинэ спорт миигин быыһаабат арыгытта. Ол иһин буоллаҕына биһиги тэҥинэн көрөммүт бу дьарыктанар уонна ону таһынан дьэ бу чөл олох бу аргыта суох буолуохтаах, табаҕа суох буолуохтаах диэн хайдах мин бэйэбин атарыбыы гына сылдьаммын мин чөл олохтоохпун диэниэхтээх. Дьарыктанар киһи билэр. Дьарыктанар киһи уже билэр. Кэлбит киһи кини уже арыгы куһаанын билэн онтон тэйэн кэлэр. Кини бу дьарыктанар, үчүгэй баҕата дьарыктанар, фитнескэ сылдьар. Онтон кыратык иһэн кэбистэ формата барыта баран хаалар. Бу үлэлээбитэ барыта суох буолла. Тэннер инне элбэх холобурдар бааллар. Манна киирбит киһи кыайан турар. Элбэх холобурдар бааллар. Холобур төһөлөөх эмэ үчүгэй спортсмен, төһөлөөх эмэ үчүгэй чемпион. Ол гынан баран кэлин дьылҕата арыгыттан сылтаан алдьаммыта элбэх. Бу Россия үрдүнэн, Сэбиэскэй да Союз саҕана төһөлөөх олимпийскай чемпионнар даҕаны оннооҕор оннук туохха тиийэллэр. Онон ити вопрос бу эмиэ ити эппиттэрин курдук бу өйбүтүгэр этэр, культурабытыгар этэр. Артем Михайлович, оттон кэнники кэмҥэ иһин тэҥнэн көрүү баар буолуо дии. Бу холобура арыгыттан доруобуйалара мөлтөөбүт дьон ахсааннара иһин аҕыйыыр диэн киһи эрэл кыымын хаҕын хөптө. Оннук бөҕө буоллаа. Тоҕуһуну сыллары өйдөөн хайдах этэй? Тоҕуһуну сылларга оттон таһырдьа киоскаҕа атаах, ынырыктаахай туох этэ батта. Атыыга туох барыта баар буолан дьон оттон эмиэ туох курдук фактор буоллаа дии. Билин кыратык тэҥнээтэххэ, конечно, кыратык аччаан турар гынан баран иһин биир оҕолорун аргыһы кэнниттэн төрүүллэрэ тоже ыарыһах төрүүллэр. Ол төрөөбүттэрин кэннэ бэйэлэрэ эмиэ оҕолоноллор, эмиэ дьон оннук билигин ити туохпут бара турар ба кыратык цепочка диэххэ сөп. Ол ону тохтотуохха наада буоллаа. Уонна бу кыра хаастан оҕоҕо тэтэргэ курдук төбөҕө Самое главное киллэрэн, өйдөтөн, бу куһаҕан, бу суох буолуохтаах диэн холобур сөпкө гыннаххына кыдьык Ити үлэ барыахтаах. Сөп биһиэхэ көрөччү бар. Эфиргэ таһардыбыт, истэбит үтүө киһинэн. Нороба. Нороба. Билиттин өрөбүт. Дәрэ. Истэбит. Туох диир гынабын. Осунан чөл олох иһин атын да программалар буллуннар. Барыта туохха экономика финанса өттүттэн төрүттэ олохтоох буолуохтаахпыт. Холобур, урут биһиэ эрдэхпитинэ неделя прыгуна, лыжна зовет, уонна сүүрүү үлэтэ күн диэн оскуола учууталлара ыыталлар этэ. Оттон нэһилиэккэ основной быйтыны барытын хамсатааччы физкультура учуутала буолар этэ. Билигин буоллааччы никтэри барытын ким даҕаны босхо уонна бэйэтин бириэмэтин ыытан туран ыыппат. Биир эмэ древнэ тыытыахтар өссө. Онон сибээстээх буоллаҕына, все-таки чөл олоҕу пропагандалааһын ыытыы тугар, конечно, маны үчүгэй. Ол гынан баран миэстэтигэр эппиэттээх киһи баар буоллаҕына, биирдэ туора итиэх. А так, общественность диэн ити олох уопсай тылынан этэн былыргылыы давай уолаттар диэн баран дьыала. Ол ата хас биирдии нэһилиэк дьаһалтатыгар анал хамнастаах үлэһит бар буолуохтаах диигин да? Да, оннук диэтэбин. Уонна онтон ити туохха физкультурно спорт диэн өйдөбүлгэ физкультурно спорт диэн холобур спорттан сөпкө тыл профессионализм онно холобур биһиэхэ хартын ахсааннар дьон бааллар на уровне России, на уровне Европы киирсээччи. Уонна ати хапсаҕай инженер холобур любителлэр бу үксүлэрэ. Үлэлии дьуолаттар, бастаан рекламаттар. Уонна ити куһаҕан баатык туохха ветераннарга маастары быһан хаалбыттара иннэ элбэх киһини ветераннары инники кырып харбыйан хааллылар. Инна норуот бастыҥ мансаарыга ветераннарга өссө икки буодрас баар этэ. Онно маастардар биэрэр туоххааннаах буолуой? Онно өссө элбэхтээхтэр этэ. Урут били саха маастарын биэрэр аҕана холобур оннооҕор сомной күрэхтэһээччилэрдээҕэр ветераннар эрдээччилэр. Киһи даа саһардарыгар үүнэригэр уонна премьер буолара сиэннэригэр оҕолоругар ити үчүгэй боколор этэ. Тэттэргилэрилэр ол бэрт буолар этэ. Иттик. Махтанабыт. Аха. Дьэ, итин туох дьаһаныбытый? Төһө хөптөөх этиини дьаһалтаҕа үлэһит бар буолуохтаабастан туран? Ити хөптөөх гынан баран билигин туох буолла, оннук штат таһаарбаккын буолла кыайан. Ити мин эппитим дьамаарыр. Биһиги үс киһини үөрэттэрэбит общественных началах. Ол дьоннор була актив буолаллар нэһилиэккэ. Ол дьоннорго киллэрэн холобура биһи үлэ ыытыахпытын сөп эмиэ. ГТО-ҕа диэтим. Общий инструктор по спорту уонна була 55 плюс бэтэрээннэри кытары. Ол актив ол үлэтигэр эмиэ киириэн сөп. Били чөл олоҕу көрүүнү. Сөп. Ити итиннэ киллэрэн итини өссө хайыннарыахпытын сөп эбии. Онто түшүө баатык этте дии ветераннарга. Ветераннар была кыди сыллаах уруктаах этилэр. Кинилэр там Манчаарыга, республика турнирдарга миэстэлэһэн маастар буолаллар этэ. Ити биир кэмҥэ суох буола сылдьыбыта. Онто Сахаада маастара диэн баар буолбута. Онто ити хайысха билин эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Возможно, кэлэр сылларга баар буолуоҕа. То кинилэр бу эдэр сылдьан кыайан буолбаттар, били спортивнай туох түргэн аатыга ааһар. Пик диэххэ дуу. Олох Ол онтон була түрдунаахтар диэн кэллэ. Дьиҥэ түрдунаахтар эдэрдэр булла. Ол кинилэр күрэхтэһэн сыаллаах-оруктаах сылдьан маастар буолаллара үрдээх үчүгэй. Холору ол ыал аҕата буолла. Оччо кини оҕолорун дьарыктыан сөп, атын көрүҥҥэ барыта премьер буолар буолла. Онтон ветеран буолун ньыма тохтоон хааллаҕына уже туга суох, сыала суох. Мотивация тоһох. Мотивация тоһох буолан хаалар. Аты үлэ үлэһит кылы хоҕо да? Кылдын сөп диэни. Мин нэһилиэк баһылыктарын кытта кэпсэтэн көрдөхпүнэ, дьиэбиргэн бюджети билэбин. Бюджеттан нааҕар киһи буолан тэбин. Бу хүрбэ биэсти миллионнаах киһи 178 тыһыынчаны уураллар. Спортка олин зам главы, главы бэйэтэ дьарыктаныхта. Уонна бис специали обязательно инна уруохтаах диэн. Манна политическая воля надо. Функциональный бэһинигэр Оннук. Сөп, эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, реклама кэнниттэн дьэ салгыахпыт. Биһини бир Саха сиригэр 200 чэкэ арыгы атыыламмат нэһилиэгэ баар. Дьокуускайга арыгыны атыылыыр кыра кафелары сабаллар, арыгы маҕаһыыннарыгар куорат тас өттүгэр таһаарар туһунан эмиэ туруорсуулар бааллар. Оттон биһиги бу маннык суолунан чөл олохпут туруга төһө тупсуоҕай? Бу туһунан кэпсэтиигэ барыгытын ыҥырабыт. Биһиги доруобуйабытын көрүнэр култуурабытын үрдэтиибит туһунан эһиги ханааларгытын эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Билигин WhatsApp-ка ханаалар бааллар, онуоха диэри көрөөччү ханаатын истэбит, онтон WhatsApp-ка киирбит ыйытыыга тохтуохпут. Дьэрэ, үтүө кэһэнин эфиргэ таһаарабыт. Алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус Алдан Дүпсүн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Дьэрэ. Мин була маннык санаалаахпын. Билигин итэҕэл диэтэ диэн суох биһиэхэ хатта. Биһиэхэ итэҕэл диэтэ диэн баар буолуон наада куоракка. Уонна буоллаҕына ол итэҕэл дьиэтин иһинэн буоллаҕына туох хас оскуола аайы итэҕэл итэҕэл кластера диэн баар буолуохтаах, нэһилиэккэ итэҕэл дьиэтэ диэн баар буолуохтаах. Оччоҕуна буоллаҕына бэлиэргиттэн ол оҕолор Билигин холобура первый кылаастан итэҕэлгэ үөрэммит оҕолор сөптөөх. Бу киһи бу киһи уже онуһу бүтэрэригэр, 11-и бүтэрэригэр уже олох атын киһи таххан кэлэр. Билигин була биһиэхэ итэҕэлбит суох. Ити били Анатолий Павлов диэн дьабыл диэн киһи баар диye. Ити киһи билигин тыыннааҕыгар ити туохха куоракка дьиэ тутан биэрэн ити ити киһини просто хамнастаан хайаан туохтаан үчүгэй баҕайытык ити холобура ити киниэхэ Мандар Ууска биэрдилэр дии итинник итинник курдук киниэхэ эмиэ биэрэн ол киһини итэҕэл тугун суруттаран били Библия курдук итэҕэл туга кини урукуттан үөрэппит киһи буоллаа дии Холобура, кимтэн Тэристэн саҕалаан, Кондакоптан саҕалаан барытын кини билигин пока тутан иһэр буолла. Онтон бэйэтэ оҕоту үөрэттэр, үөрэтэн иһэ, дьоннору үөрэтэн иһэ, оччоҕуна Биһи дьоммут буоллаҕына билии итэҕэл дьиэлэннэхпитинэ, биһи олох атын дьоннор буолуохпут. Хааччах да биһи каттары уһахтаахпыт, биһи үчүгэй буолуохтаахпыт, биһи кимтэн да куттаммаппыт, биһи тоҕо биһи арыгылыахтаахпытый диэн дьон өйө-санаата барыта оннукка тиийдэҕинэ биһи үчүгэй буолуохтаахпыт. Сөп, Егор Егорович, махтанабыт. Үчүгэй уоттаах көстөөх этии буолла. Төһө төһөптөөх ытын туох аналааххыт ити этиигэ? Наада булла, итэҕэл наада. Итэҕэл тоҕолоро ити православнай итэҕэл этэринэн бу трезвитесь диэн, арыгыны иһимэн диэн, бодрствуйте диэн. Тоойдоххуна бу арыгы диэн абааһы диэн. Тула диэн эһигитини сиэн кээһи диэн оннук холобурдаах этии баар. Холобур ол ханнык баҕарар итэҕэл үчүгэйгэ үөрэтэр диэн. Онно сөпкө сөпкө этэр холобур. Уонна Михаил Ефимович Николаев этиитэ баар этэ диye маннык өйдөөн кэллим. Бэйэҕэр эрэниэхтээххин, бэйэҕэр итэҕэйиэхтээххин диэн. Бастатан туран оннук буолла. Итэҕэл тоҕо үөскүүр? Итэҕэл диэн киһи төбөтүн сознаниетын, вообще киһи төбөтө сознаниета не терпит вакуума диэн нуучча философтара этэн тураллар. Ол курдук туох эрэ өйдөөх-санаалаах буолуохтааҕына Михаил Ефимович бастаан киһи бэйэтин бэйэтин бэйэтигэр итэҕэйиэхтээх, модун санаалаах, күүстээх санаалаах буолуохтаах. Онтукайа тирэҕирэр. Кини этэн турар да, бастатан туран ийэтин убаасты культы баар буолуохтаах диэн. Ийэтин культа. Ол аата бу киһин төрөппүтүн, төрүччүтүн, эбээлэрин, эһээлэрин убаастаан, кинилэр идеологияларын илдьэ сылдьыахтаах, харыстаан, кини тугун биэриэхтээх бэйэтин оҕолоругар диэн. Иккиһинэн, тулалыыр эйгэтин харыстыахтаах. Ити баар иккис итэҕэлэ. Үһүс итэҕэйиҥ буолла, кини үрдүк үөрэххэ, үчүгэй туохха сыһыан тардыһыахтаах. Үсүһүҥ, төрдүһүҥ буолла культуратын, бэйэтин культуратын, бэйэтин баайын, тылын, үөһүн, санаатын, норуотун культуратын атын киһиэхэ биэриэхтээх, бэйэтэ сайыннарыахтаах диэн уонна үлэлиэхтээх, үчүгэй үлэһит буолуохтаах. Дьэ, оччоҕуна кырдьык бу биһи кэпсэтэ олорорбут барыта тиийэн кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Ол хас биирдии киһи итиннэ бу өйүн-санаатын ууран, бу мин бэйэтин эрэ буолбакка, кэнним, кэскилим чөл туруктаах буолан туһар кыһалыннаҕына дьэ биһиги бу кэстер боппуруос Туруобуна доктринаны эппитин эттин. Доктринаны икки тыһыынча билигин Михаил Ефимович доктрина ровно ону же хаят. Ол иһин ол ол иһин Бастатан туран тылгын үөрэтиэхтээхин. Тылгын үчүгэйдик үөрэттэххэ онно барыта баар. Олоҥхоҕор туох барытыгар баар онно. Сена мин манна этиэхпин баарабын туох диэн былырыын курс Шишко преподаватель психолог Андрей Геннадьевич Шишко диэн улахан психолог ученый методиката баар эбит. Ол буолла киһи этэринэн буолла барыта программа диэн. Ким бу иитии эбит. Бу программа олоҕуран хаалар. Манна киирэн хаалбыт. Хөптөөх программалар бу буолла бу киһи үчүгдүк действуйдир. Хөпкө арыгы испэт, табахтаабат, дьарыктанар, хайыыр. Оттон сыыһа программалар бу буоллаҕына дьэ бу ити телевизорбытын көрдөхпүтүнэ, бу туохпутун көрдөхпүтүнэ барытыгар дьэ күүлэй, барытыгар дьэ иһэр киһи хайдыбыт, тойон буолбут, туох буолбут диэн оннук программа киирэн хаалар. Ол иһин буоллаҕына ону кини этэринэн ити учууталларгыттан Самое главное бу киһини убеди гыныахха диэн сөптөөх туохха суолга сөптөөх Сөп, аха. Ити ол гынан бэйэм медицинабыттан олох тэйэн хааллыбыт. Сеп, бу манна көрөөччү ыйытыытын ити биэриэхпин наһаа баҕарабын. Ити эмиэ оруннаах курдук. Биһи ону хады быһаарабыт диэн. Биһиги бырааска олох өлөөрү гыннахпытына биирдэ тиийэбит. Дьиҥэ эрдэ барыах баара. Биһиэхэ холобура Аммаҕа сорох сүрүн быраастарбыт да суохтар. Онтон записаннахха 2 неделя буолан баран биирдэ киирэҕин. Бырааска онуоха диэри үтүөрээччи үтүөрэр, бэргээбит киһи бэргиир. Дьэ кырдьык ити хайдах ити былыр Тобу тобу блин республика үрдүнэн Россия да үрдүнэн бу ынырыктаахай туох буола турар дефицит буола турар именно кадр кэнэр онно холор ити Михаил Ефимович уже доктринатыгар саморазвитие обучение диэн тыллаах работа онно ол онно же холор Арсений Сергеевич ити хүрбэ биир сылга тугар уон сыллааҕы тугар киирбитер эмиэ онно направлениялаах обучение высококвалифицированных кадров диэн үлэ Бара турар, улаата биһи бэйэбит бу СВФУ-бут, мединститутпут бэйэтэ уже бэйэбит оҕолорбутун таһааран элбэтэн, блин бу былырыыҥҥы ити ковид кэнниттэн квоталарын улаатыннардылар студеннарга, төһө почти баҕалаах киһи урут наар мединститут конкурса бат, билэҕит Онтон тахсы киһи биир миэстэҕэ. Блин, блин квотатын элбэтэн хайааннар уже кыратык кэтэһиэхпитин наада буолла. Алта ый кэтэһиэххэ наада. Мединститут хаама өр үөрэнэллэр дии. Онтон средний темет персонала өттүгэр колледж иин өттүгэр холобур ити үчүгэй диэн билин оройуоннарга иин филиал бөҕө отделение арылынна. Олен ол өттүгэр уже проблема уже үөскээбэт. Олен кып-кыратык кэтэһиэххэ наада, но кадры үөрэтии билигин күүһүрбүт буоллаҕына Да. иники түтүөр Да, уже блин полностью хайыаҕа. Хааччыйыныны. Аттаран туруоруохтаахтар батта. Холору республика бачча тиийбэт, оччону бачча бэлэмнэниэхтээх Да, диэн. да, да, да. Ону үөрэҕи ыарахан баҕай. Медицинский үөрэҕи ыллахха наһаа ыараханнык үөрэтэллэр. Тоҕо? Мин оскуола уруккута оскуола Конкурстаах директор дииллэр дии, Ол конкурстаах. буолбутун дэн Ол үчүгэй баайдык киирбитин үөрэнэ кэннэ, киирэллэр. киирэн Ол баран. киирэн баран улахан элбэх элбэх киһитэ бүтэрбэтэ. Олус латыни, химияң, биологияң диэн базатын нырык ыарахан. Например, биһити Павла ити имени Павлова диэн Санкт-Петербурга ыытабыт, Сеченова ыытабыт. Ол онто элбэх боҕу сыйыллан кэлэ бэйэбит теспите. Үөрэҕэ наһаа ыарахан, Атын үргүөнтэн тулуйуохха аҕалыахха наада. наада буолар. Тулуйуохха наада. Аны практиката бар. Мен Хабаровскайга дии, нара биир оҕо отчисляйся кынналар диэн, мен онно студсовет үлэлии диэн баран көмөлөс диэн буолла, туох диэн буолла. Арай көрдүм, педиатрия кыргыттара аттыбытыгар турар, мин үөрэнэр аттытым. Оны үс курска тиийэн бараннар, туохха практикалар хаҕаламмыт, морка тиийбиттэр, балыыһа тиийбиттэр, Аны ыраас оҕо баар буолла. Педиатрия элиилээх элиитэ тоҕо уоҕар аны хаан тулуйбат маны көрбөт психологически наһаа улахан стресс ыллыбыт диэн үс кыыс оҕо бэйэтин дойдутугар төннөн хаалар. Ол иһин ити олус Чон Жан Николаевна, хайдах киһи медик буоларый? Инне олох таҥара курдук көрүөххэ наада, медиктары убаастыахха наада. Оннооҕор биһи учуталлары үчүгэй баатык хотугун ыытабыт, онто өйдөрбүтүн хороар кырбаан төптөрү ыытаҥа биһэллэр. Ол эмиэ случай баар. Мин министерство үлэһитим оннук буолуйун, мин обществоны ыҥырыам этэ. Бу бырааһы, балыыһаҕа үлэлиир дьону таҥара курдук көрдөхпүтүнэ, биһи кинилэргэ сыаналаатахпытына баар буолуон сөп дии саныыбын. Уонна медицинскэй класстары арыйан, ол профиллары хайаан, итиннэ ыытан, анаан-минээн Кадры бэлэмнүүр үчүгэйдик проблемалар. философия оҥордохпутуна үчүгэй баа буолуо этэ дии саныыбын. Вот эти туох эппит дии ВОЗ 10% диэн медицина. Онтон 5% киһи бэйэтэ. Киһи бэйэтэ. Бу биһи онно опор оҥоруохтаахпыт. Бу чөл олох политиката диэн. Тойдохына ити итинник бу манна тугу да гымматахпытына бу 5%-ҥа тугу да гымматахпытына Кадр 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 толуохтаах лектор элбиэхтээх эбит. Өйдөтөр. Оны ти хаама хепкетте бихити кэмигэр ити спорт комитет күннэрэ, госкомспорт күннэрэ диэн улустарынан ытыр эрдэхпитинэ ити Михаил Дмитриевич Гуляев эмиэ куруук этээччи. Нэһилиэккэ биир үчүгэй физрук баар буоллаҕына, бу нэһилиэк дьоло диэн. Энтузиаст учуутал Потому что өр сылларга кэтээн өр сылларга кэтэнэн көрөн бу Ханна үчүгэй физрук бар да онно онно доп-здоровай дьэ көлүөнэлэр Кини бартын көрөн, контроллаан идде Бир физрук быһаар. Дьэрэ көрөччүнү сөхө буоххара эфирге таһарабыт үтүө киһэнэн. Алло. Алло. Истэбит үтүө киһэнэн. Здравствуйте. Пожалуйста, санаҕын ит. Истэбит. Мин була предложениялаахпын. Бу передачаны көрө олоробун, үчүгэй бай передача буолутур, онно тити этэллэр дии. Чөл буоҕу кытаатыннарыахха наада дииллэр уонна оттон нэһилиэк баһылыктара, оройуон баһылыктара онно үлэлиэхтэрин наада, кинилэр норуокка чугас дьоннор, талылыы дьоннор буолаллар дииллэр. Онно булааны маннык ити туора көрөхтөһүнү көрдөххүнэ көрөхтөөчүлэр да көрдөххүнэ наар чугас эрэ оройуоннар кэлэн кытталлар дии. Чугас оройуон. Онон аха Онон булан эти анализтыыллар дуу, статистикалыыллар дуу, били холуура хоту оройуоннарга биир эргэ баар спортзаллаахтар. Ол онон буллаана дьарыктаналлар, дьарыктанар өттө уонна буллаана ол алталыы, сэттэлии арыгы маҕаһыына баар буолар дии. Онтон иккитэ официальнай буолар уонна ала кафешкалар пиво иһин атыылыыр дьон. Оннукка киһи хайдах бу чөл оҕу тутуһуой уонна арыгыны тоҕо арыгы иһэрин тохтотуой. Холобура спортзал иһин үлэлээбэт буоллаҕына уонна арыгыны иһэр киһи биир иһэр, ону ол дэриэбинэ ол чөл олоҕу төһө даҕаны хайыннара сатаабытын иһин Уонна киниэхэ ол бюджеттан хачы көрүллүбэт буллаана, спортзалы бу эргэ турар буллаана, ким да наадыйбат, ол нэһилиэк головата, оройуон головата наадыйбат буллаана, спорт син сайдыбат, ол иһин буллаана били ыраах хоту турар дьоннору, хоту турар оройуоннары эмиэ көрүөххэ наада. Тоҕо диэтэххэ биирдиилээн, иккилээн, биһиэхэ наар хотуттан улахан спортсменнар таххаллар. Онтон ол гынан баран иһин биир мин ити айымньы иһитимин көрөбүн онно биирдии кып кыра 4 тыһыынча нэһилиэнньэлээх, 3,5 тыһыынча нэһилиэнньэлээх оройуонун центрга алталыы сэттэлии арыгы маҕаһыына баар буолар. Онтон буллаана ити 89 сылларга тутуллубут арочнай, каркасный заллар бааллар. Онно биирдиилээн аҕыйах киһи буолар. Ону это туох дэһэниги нэһилиэк администрацияларга итини үлэ ыытыаххытын наада буолар уулар ааската. Биирдиилээн эрийэн төһө арыгы маҕаһыыннааххытый уонна хас пользовалааххытый төһө киһи дэрий диэн барыта статистика хайыаххытын көрдөрүөххүтүн сырдатыаххытын наада буолуоҕалаах ити хаһыаттарга. Оччоҕуна эрэ дьоннор көнньүөхтэрэ. Сөп, махтанабыт. Эриэн кэлбиккэр аха үчүгэй этии буолла буолла. Эпкэтэр анализтаан көрүөххэ наада. Кырдьык хайда үлэлииллэрий, төһө баарый, ити хаһыат иһин курдукка үчүгэй анализ таҕыстаҕына, дьону убедии гыннахха, мэһэн ааттахпа үчүгэй хамсааһын баар. Кыратык кычыкылатан көрүөххэ наада, манна наука өттө, бу общественность өттө, бу республиканскай центр общественного здоровья диэн үчүгэй баар тэрилиннэ. Тугу этте дии? Спортивнай күрэхтэһиилэргэ хотуттан кэлии аҕыйах диэн. Ити сөпкө этэр. Проезд сүрдээх ыарахан. Ону күрэхтэһиилэр буолаллара биһи холобура аһайыҥҥы спортивнай оонньуу буолбута дии. Ону биһи проезд аҥарын төлөөн аҕалбыппыт. Онно кыттыбыттара. Ити кырдьык Өлөөҥҥө холобура Өлөөн улууһугар хөп дьиэ кэргэн ити иһэн этэрин курдук биир физкультура учуутала диэн ити Ия Прокопьевна Федоровтар кэргэнин ким этэр кэргэнин аата Дети энтузиаст ыаллар иккиэн ыаллар уонна барыларын барыларын чөбөтүк түмэн спорт буоллун хайаан даҕаны өлөөнтөн бар. Ол иһин этэбин дии аҕа оруола улахан буолуохтаах. Аҕа. Кини холобура аҕа дьарыктаныахтаах, оҕолорун дьарыкка илдьиэхтээх, кэрэ аҥарын эмиэ илдьэ барыахтаах. Оччоҕуна бу бары дьарыктаналлар буолла. Оттон ол аҕа ханна эрэ маҕаһыыҥҥа иин барар буоллаҕына, туох эккирэтэ бара буолат, ыһыллан хаалаллар буолла. Манна биир көрөөччү кыһыйан суруйбут сөп. Кырдьык кинини эмиэ диэххэ сөп. Тоҕо химиянан ырыта олороҕутуй бастаан арыгы маҕаһыыннарын сабыҥ диэн. Кинини эмиэ диэххэ сөп курдук. Хаамай хөпкө этэр. Муниципалитетка куоластааһына Этебин дьэ өссө төгүл. Хаамай кыйбат вопроспут ити турар. Биһиги Нэһилиэнньэ куоластаан тэнийиитигэр чөл олохпут өссө хайдыытыгар, өссө тэнийиитигэр бу Карл Георгиевич биир эрэ вопрос. Башарин улахан улахан этиини оҥорон турар. Чөл олох хаамай туллар тутааҕа бу арыгыны уонна табаҕа олох Утары, утары. Ол гынан баран, уоруйаҕа аһаҕас аан уоруйах гыммат. Оннук батта. Төһө да маҥаһын, ото спрос бар. Ол кини хабаҥҥын хайааҥҥын атын тугу баакыныахха бу лиһин төбөттө аҕылыгы туох баабата төбөттө аҕылынар. Ону кыайыахха наада. Ол оскуола уроктар бар. Оскуола урок барыан наада, дьиэ кэргэн урок барыан наада, өй санаа барыан Аргы куһаҕан, табах куһаҕан. Ону өйдөтүөххэ наада, хэпкэ Конечно. Ону дьэ ити аргытлаачтар инне дииллэр ровно. Ити хөпкө Бу учарат турар дииллэр. Ыллынааны маҕаһыыны хохканан көспөккүнэ. Манна эми Матвейдин туохтар буллаа дии. Предприниматели имеют свое право эҥин. Онно булланы тугунан киириэхтээххин буолла? Хокуонунан, депутаттарынан. Хо, оттон аны бобуу хаайыы буоллаҕына эмиэ утары өттүлээх буолан тахсын. Утары өттүлээх Российская историяҕа биир даҕаны антиалкогольный закону мин историк буолар быһыытынан хоппотохпут. Олох биирдэ да хоппотохпут. Наоборот, буолар буолбат пленка туох тахсан араас атырабыы буланнар тахсыбыттар. Ол иһин өй Итинник олох ымыйа. Аан дойду Россия аан дойду хэриилэрин барытын кыайбыт туга условиета диэн бу арыгы биир литереттен кырар даҕаны. 1905 сыллаахха диэри хэпте Советский Союз оннооҕор хэпте 2 литреттен кыра арыгыны тутан олорбут хэпте. Хэрии хаҕана өссө кыра оннооҕор. Өксөкүлээх Өлөксөй бастакы общество трезвости тэрийэригэр эпти. Саха иһэригэр биир литреттэн кыра эрдэҕинэ кини өтө көрөн эппит бу хахалары бу эһэр буолла, хоту норуоттары бу эһэн эрэр диэн олох көрдөрбүт эп. Онно сыалай айымньыны хоруйбут. Уонна бэйэтин посланиетыгар олох бастакынан хоруйбут баарыгы боппуруос. Уонна общество Ону ола биһи истибэппит тоҕо эрэ. Тоҕо эрэ истибэппит. Олох оһаан ити. Аны буллаҕына ити учууталга ми холобурдаан ханаан кэллэххэ Бу үөһэттэн чоол баһылык дуу, нэһилиэк дьаһалтатын баһылыга дуу эттэҕинэ хадэр үөһэттэн этии курдук буолар буолла дии. Онтон эрэ аллараттан таҕыстаҕына, бу аттыбар сылдьар Бүөтүрүм Дуйбааным да эмиэ спордунан дьарыктана бардаҕына, баҕар инник киһини кигэн ким эрэ булуохха сөп буолуо эбитэр. Ол ити көрдүгүт дии, эппитин димаары. Давай голова эппиэттээтин, ким эппиэттээтин, кини боба сатаатаҕына кыдьык өйдөөбөт. Мен этэбин дии. Үс инструкторы талабыт. Ол была бэйэлэрин же Бу Петя Ваня буолла дии. Аттылары өйдөтөр. Ол киһи этэр, биһэр главаппыт диир. Биһи спордунан дьарыктанабыт диир. Физкультуранан дьарыктанабыт диир. Бу нэһилиэк биһи күүскэ дьарыктанан оройуоҥҥа бастыыбыт, дальше барабыт диэн оннук туруоруохтаах ини боппуруоһу. Бэйэлэрин табаарыстара кэлэр. Уонна маннык диэн баар. Ити холобура спортзал дииллэр, кырдьык наада эһэпте. Ону билиҥҥи балаһыанньаҕа үгүс нэһилиэктэргэ олох ити уустук вопрос. Ол гынан баран, бу зал тутуллубуту да тутуллубатаҕа дуу мин доруобуйабар хайдах дьайыахтаай? Мин онтон тоҕо хайдара бурдук ущерб булыахтаах. Инне була маннык этии баар. Былыр спортивный зала бааллар этэ да. Хоо этэ. Бары олоҥхолуу мунньусталлар этэ батта. Уонна буллаҕына били хабылык хаамыска оонньууллар этэ. Ол курдук мин этэрин. Муҥха хапсаҕайа. Да, муҥха хапсаҕайа, то хайын ыһыахтар буолаллар этэ дии. Холобура билигин хабылык, хаамыска, шашка, шахмат, го, дарс биир дьиһигэр оонньуохха. Ол аата туох кыалларын оҥоро сатыах. Туох кыалларын барытын оҥорон иһиэхтээх. Мен холобура бу Ол барыта спортивный холобура бу скандинавскай хаамыыны диэти тэнийдэ барта. Тоҕо тэнийдэ эптэ? Чахчы туһалаах. Чахчы дьоннор хааманнар, астыналлар, дуоһуйаллар эптэ. Ол элбэх наада туһу. Ол иһин доруобуйа. Аны буллаана спортзалга да киирбэттэр ханна диэн. Олох биэһин буоллун, 60 буоллун бу билигин парка холобура ити биһи тутан группабыт энтере. Эн билигин ханнык да нэһилиэккэ бар. Мен те командировкаларга сылдьан көрдөхпүн кырдьык бары Чахчы туһала, ол иһин. Ыраах Бүлүүчээҥҥэ Өймөкөөн төрүтүгэр тиийэ. Ол туһалааҕын мин тоҕо боруобалаһыахтаахпыный холобура. Ол зал баара дуу, оҕо дуу миэхэ билигин холобура ол хаамар киһиэхэ улахан туһолтото суоха. Дьэрэ көрөөччү бар, эфиргэ таһардыбыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорообо. Мин маннык этилээхпин. Ити хоту улуустарга геннэргэ ханна ханна даҕаны саха сиригэр бу Матвей Лыткиҥҥа улахан агарда арыгыны утары охсуһарын хаамай туох киһи. Ити астара гэн бүтэрди. Арыгы буоллаҕына кыһыннары сайыннары олох бүппэ. Тыа сиригэр буоллаҕына туочука бөҕө баар. Массыына, такси бөҕөннө арыгы бөҕөнү таһаллар. Куоракка кытта. Тоҕо бу Ил Түмэн туох да сокуону таһаарбатай хайаабытай тугун олороллор? Бэйэтин норуотун бэйэтэ иһэр курдук туохтааннар арыгыны ити туохтуу олороллор. Ил Түмэн хассын хокуон барылынылаары турар. Ити эн этэргин кэтэһэлэр уппалар. Ровно хассын хокуон барылынылаары турар. Манна дьэ бу түүннэри күннэри атыллыр ити хымыйа кафелар утары квадраттар улаатарын туһунан. Дьэ бүгүн хоруйбуттар аҕай бу Ил Түмэн депутаттара дьэ бу туохтары предпринимателлэри күөмчүлээн эрэллэр, хайаан эрэллэр диэн. Онну буолбатах. Уһун бырыһыан нэһилиэнньэ олох кэтэһэр эпти. Бу аан дойду утар үрдүнэн холобура арыгыны утары охсуһуу биир өттүнэн хайаан да хааччах баар буолуохтаах, иккис өттүнэн өйдөтөр үлэ баар буолуохтаах. Ону биһи буоллаҕына бу хааччаҕын оҥоробут, онтон өйдөтөр үлэтин ыытыахтаахпыт. Ол дьэ бу биир көрүҥэ бу буоллаҕа дии, өйдөтөр үлэ холобура. Манна бу көрөччү мүһүрүөрсэп испэт гына иитии дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах. Маҕаһыыны сабан тобон бобон туһа суох. Оҕону чөл олоххо дьиэ кэргэнигэр оҕо саадыттан, оскуолаттан иитиэххэ наада. Ол гынан баран билигин уже обществон оннук хэпти. Ол иһин буоллаҕына хааччахтааһын хайаан да наада. Аҥардас Дьокуускай куорат алтаҥар миллиард солкуобайы хэпти арыгыга кутар. Алтаҥар миллиард. Ону буоллаҕына бу ким улахан экономист, Сэбиэскэй Союз экономиһа Искахов диэн киһи ааҕан көрөн баран эппит. Биир солкуобайы арыгы атыытыгар атылаһыытыгар ылбыт буоллаххытына, онтуйгут 10 солкуобай бу дойду тугар экономикатыгар охсор диэн. Таҥнары охсор, таҥнары тардар. Дьэ ол спортзалларбыт тутуллуохтаахтара, бу туохтуохтаахтара үппү хаччыбыт оннук ыскайданан куһаҕаҥҥа бара турар. Дьэ манна бу бассаапка даҕаны биһи этэрбитигэр бары наһаа үлэһэллэр эбит сөп холобура ханнык да улус баһылык даҕаны эттин ол кыайыы уһуоҕа киһиттэн бэйэтиттэн диэн этэллэр. Холобур чөл олохтоох тэрээһиннэри бу билигин кэпсэппиккит таах хаалыан хаалан хаалын эми өһөптииллэр онон бэйэҕиттэн тутулуктаах Ол гынан баран эппиэтинэс баар буолуохтаах кинилэргэ. Кинилэр эппиэтинэстэ улуус баһылыга, нэһилиэк баһылыга диэн бу биһи хаамай авторитеттаах киһибитин талабыт тоҕо. Оннук буолбатах да. Кини үлэһин эппиэттээх буолуохтаах, кини түнүгүөхтээх, кини түнү өйдүөхтээх, кини дьону кытта үлэлэһиэхтээх. Ол общественник диэн бүгүн баар барахсан Үлэтин биир хайысхата буолуохтаах. Үлэтин биир сүрүн хайысхата буолуохтаах. Мин полномочиям, эн полномочияҥ диэн бу вопроска суох буолуохтаах. Бу тыын вопроһа. Ол өйдөбүлэ баар буолуохтаах. Ол өйдөбүл суох. Михаил Ефимович Николаев эмиэ иннэ диэн этте. Билигин Айсен Сергеевич эмиэ холобура бу тыйыс условияҕа олорор дьоҥҥо биһиэхэ доруобуйа бастакы вопрос. Биир бастакы вопрос. Михаил Ефимович бастакы укааһа доруобуйа харыстабылын укааһа этэ. Ону бу Айсен Сергеевич өйдөөн хайыннаран олорор буолла. Ол иһин дьону түмэр, ол иһин дьону түмэр вопрос. Бу орто дойдуга тыыннаах хаалар вопрос манна булуохтаах. Итинти туохха. Өксөкүлээх Өлөксөй эмиэ эппитиннэ диэн. Аха, вот ити оруобуна лоп-пааччы эттибит. Холобура, бу Михаил Финичтан саҕаланан билигин өссө салҕанан баран Айсен Сергеевич ити 2 сыллаах доруобуйа сылын биллэриитэ эмиэ итиннэ улахан суолталаах. Биһиги билигин хайдах сайыннарыахтаахпытый диэн ити биэрэбит түмүктээн эрэр, онон биирдии-биирдии санаабытын этиэх. Хачан Анжела Николаевна, эн бэйэҥ идеяҥ өттүнэн көрдөххүнэ, биһиги бу бэйэбит чөл олохтоох култууратын, култуурабытын үрдэтэрбитигэр хайдах үллэхтээхпитий? Бэйэҥ идэҥ быһыытынан көрдөххө хайдах? Анаан. Хас биирдии киһи эбиһэ диспансеризация барыахтаах, онтон саҕаланыахтаах дии саныыбын. Хас биирдии дьиэ кэргэн чөл олоҕу тутуһуохтаах. Чөл олох диэн эт-сиин, өй, мэйии, өй-санаа өттүтэ барыта буолар буоллаа дии. Уонна оттон. Кытаатаҥҥыт оҕолоргутун спортка биэриҥ. Уонна еще баты капитан диэн биир күн бэриллэр диэн ону этэрэ. Диспансеризация бараргытыгар биир күн бэриллэр үлэҕитигэр. Онон барыаххытын сөп. Үлэлиир пенсионердарга икки күн бэриллэр үһү. Оннук да? Оннук ити бар. Дьэ, онон икки күн иһигэр төһө баҕарар киһи бэйэтин доруобуйатын көрдөрүнэн сөп Хылга биирдэ. Оплачиваемый. Дьэ, Юрий Иванович, баһалыста Мин хас биирдии Сахам сирин олохтоохторугар, халайааччыларыгар, тэрилтэ халайааччыларыгар, нэһилиэк, улуус халайааччыларыгар олох барыгытын ыҥырыам этэ. Бу доруобуйа харыстабылын, чөл олох боппуруоһун биир хаамай сүдү вопрос гыныахтаах. Оччоҕуна биһи норуоппут сайдыа, оччоҕо биһи норуоппут кэскиллээх буолуо. Вот эти культураны ханна үрдэтэбитий? Ол культураны үрдэтэргэ биһиги бу өйгө-санааҕа бастаан баар буолуохта. Именно эппиккэ ылы халайааччыттаах ылыныахта. Туох баар барыта халайааччыттаах. Кини премьер буолуохтаах, кини холобур буолуохтаах. Оччоҕуна тахсыа дии саныыбын барыта. Халайааччы оруола. Халайааччы оруола күүстээх буолуохтаах. Ол онно өйдөөн. Ол иһин хаамай биир сүдү вопрос буолуохтаах. Оскуола директора буоллун, детсад эбэдиссэ буоллун, хлебокомбинат буоллун, улуус баһылыга буоллун, республика баһылыга буоллун, хаамай бастакы вопрос чөл олох. Чөл олох диэҥҥэ культура киирэр, үрдүк үөрэх киирэр, созидательный труд киирэр, экология киирэр, аҥаардас физкультура медицина буолбатах. Ити хайысхалары хайыннардахпытына, ити хайысхалары уһугуннардахпытына биирдэ чөл олохтоох буолуохпутун сөп диэн. Үрдүк үөрэхтээх киһи тугу сиирин билэр, үрдүк үөрэхтээх киһи туох үчүгэйин, туох куһаҕанын билэр, духовностаах киһи ханна үчүгэйин, ханна куһаҕанын билэн талан олорор. Ол иһин культура эйгэтэ манна күүскэ үлэлиэхтээх. Өссө биирдэ хатылаан, тоһоҕолоон туран, бу медицина боппуруоһа буолбатах. Бу аҥаардас физическэй культура боппуруоһа буолбатах. Манна бары түмсэн үлэлиэхпитин наада. Биир сүдү идеябыт буолуохтаах. Сөп, дьэрэ, Артем Михайлович. Артем буллаана оҕолорго диэм этэ, оҕолорго аамай бириэмэ, өй тугу киллэрэргэ, оччоҕо оҕон улаатан уже оттон хөпкө хөп туохха руслаа киллэрдэххинэ оттон уже алгыы же дьонун көрүө, кырдьаҕас дьонун, оҕолорун же иитиэ хөпкө, оттон самое главное төрдөттөн оҕону иитээһин диэн холобур сайдыы өттүгэр этэбин. Ити бэрт түргэнник этиэххэ эрэ, эн холобур биригээдэҕэр нэһилиэктэр ханна тахсыахтарын сөбүй эһиэхэ? Баҕар ыҥырыктарын баҕардахтарына. Биһиэхэ оттон центр медпрофилактики. Ол онно таҕыстахтарына ханнык баҕар баһылык булар. Бэйэтин нэһилиэгэр ыҥырыан сөп булар. Сөп, аха. Ачуй. Сөп, Дьэрим Матвей Иванович. Тимэханабар туох барыта кыраттан саҕаланар, ол иһин кыра оҕоттон хас оскуола аайы урок киирэн наада. Чөл олох уроктара диэн. Первый класстан 11 класска диир. Дьэ, чоҕуну онно арыгы дьаатын, табах дьаатын билэр дьон тахсыахтаахтар. Ити биирэ. Иккиһэ, Саха сирин үрдүнэн бүтүннүүтүнэн арыгы атыытын барытын нэһилиэк таһыгар баар буоллахтарына нэһилиэк таһыгар кыра нэһилиэктэр олоччу боппуттарын курдук 201 нэһилиэк боппутун курдук олоччу боборго уонна буоллаҕына баар сирдэригэр буоллаҕына нэһилиэк кытыытыгар олох олох таһаччы онно атыллыыр гына көҥүллүөххэ наада. Вот. Ыраах сиргэ туран Ыраах сиргэ. Уонна уонна самый главное бу наставник ылыгар, үлэ ылыгар, туох чөл олох тугар уон сылыгар холобура именно дьэ табаҕа арыгыны олох кыайыахпыт. Хас биирдии киһиттэн. Хас биирдии киһиттэн. Батахпытына хабыллар ол маҕаһыын. Наһаа үчүгэй передача буолла, бары наһаа үчүгэйдэттигит. Бу этиилэрги барыта олоххо киириэн наада, кырдьык, сөптөөх этии. Оттон физкультуранан дьарыктаныахха наада. Сарсыарда турун даҕаны хэрээккэлээн, үлэ кэмигэр производственнай гимнастиката оҥоруун, онтон секцияҕа сылдьыын, үлэ дьиэҕитигэр сатыы барыан, онуттан дьарыктаныахха наада. Биһиги ыытар акцияларбытыгар барытыгар кыттын. Оннуттан бу салайааччы диэн, салайааччы оруолун этиэхпин баҕарабын. Салайааччы бэйэтин үлэһиттэригэр кыһанар буоллаҕына, условия тэрийэр буоллаҕына, оччоҕуна били хайыахпыт буоллаҕай, бары да дьарыктаныахпыт, арыгыттан да тэйиэхпит. Уонна ити этиллэрин курдук детсадтан саҕалаан биһи оҕону көрүөхтээхпит. Олору начальный класс учуутала детсад оҕолорун уже көрө сылдьыахтаах. Түргэн аты барар дии. Кини хатта хаамарын кубуруот оҥорору киниэхэ кэлэр буолуо уже. Ол оҕону көрөн дальше ыытар буоллахпытына биһи кыайыахпыт. Төрдөн мүнүүтэ хаамтыннар. Бары хуоҕа дии. Сөп дьамахтанабыт. Онон көрөөччүлэрбит оттон бу кэпсэтии таах халтайга халбатын диэххэ хас биирдиибит ойон тураммыт бүгүн киһэҥҥи халпытын хаабыт буоллахпытына таһдьа тахсан салгынна сиэххэ. Кэтэнгэ болун. Көрсөххө диэри.